Sidi mantra raris matur. Disasampuné prasida nunas iwang, tur maning nunas urip, bang manik angkeran. Tur ngraris Ida Hyang Maraga Resi matur majeng ring Ida Hyang Sasunakan. Inggih Ratu Hyang Basuki. Uduh Ratu, Ratu Hyang Sasunan. Sané kalintang mautama Palungguh Iratu. Suécan Iratu kalintang. Palungguh Iratu sampun prasida. Suéca ring padéwékan titiangé puniki. Pinaka suksman ati. Sané mangkin mangda wénten atur titiang tur maning ngaturang parama suksma ring ajeng Palungguh Iratu. Puniki pianak titiang. Niki wénten yén titiang madué pianak. Iya to, bang manik angkeran. Katur ring Hyang Betari. Manut ring sajeroning papineh titiang, sané mangkin wénten minakadi okan titiang, katur majeng ring Palungguh Iratu. Titiang ning rupaka ipun. Iratu majantenan sampun kadi rasa uning, sawiréh padéwékan titiang mula ngrupaka bang manik angkeran. Nénten sida manuturin. Riantukan marasa titiang kapining déwék, katunan yén Ratu. Tur maning tan prasida nuturin ya i pianak. Nika kémawinan dados mapuara matingkah ané boya-boya kén Ratu. Iratu aturang titiang. Nika kémawinan dados kedah pinunasan titiang majeng ring Palungguh Ratu. Apang prasida narima niki mungguing putran titiangé Ratu. Ledang nuntun déwék ipun. Mangda suka ledang Palungguh Ratu ngicén. Ngicén tuntunan ia i pianak titiang wantah bang manik angkeran. Mangda nénten malih masolah sané boya-boya. Katutkayang kawekas. Mangda wénten anggén titiang titi, tur maning sané kabaos pangancan, tutut ipun ring sajeroning maurip dados jadma iriki ring jagaté. Ngulati kertang urip. Nah, yén manut ring unteng tetujon titiang, pianak titiang maurip iriki ring jagaté, sumangdénnya prasida mangguh karahayuan lan karahajengan. Musalus hidayah Basuki. Sapuput kadi asapunika pinunasan Ida Sang Maraga Resi tur ngraris sané mangkin mawus Ida Hyang Naga Basuki. Yéning saja kéto. Duh, I Déwa Resi Sidi Mantra. Yén té mula kakéto nyén tatujon I Déwa sané kapiragi ban manira. Nembang suba dini pianaké. Nah, né jani depang suba nyén bang manik angkeran. Dini to ngiringan manira di Gua Raja. Ngarisiki pelinggih Mula dini nyén ya di prayangan. Pang prasida ngamara resik ring genah puriné iriki ring jagat Bali Dwipa. Pirangane jani. Nah, tone kene cening-cening bang manik angkeran. Melahan pesan nyan di I Déwa mirengan utawi miragi nyan manut ring sajeroning tetujon Idané. Ené tutun ingsun. Tutur manira marep tekaning I Déwa. Satmaka anggén sasuluh ri kalaning I Déwa wénten iriki ring Kawipahan.